Fua mara giyé. Ítattú kessú thiañ foicá asé, ma bafor ói, ma bafor biya óiye buli hoiyé de endilla fúnni. Baade ítalla sódka zariya goríbolla ene gorá giyé yó. Baade sódka zariya goríbolla ítar giyattú, malor uottú, ítar hámaiya malottú. Endilla baffuaye maaye niyot goijjé, niyot goijjé de yá baf maar uore mosibot ai foóñsai, gór bañdá forer, maa bafottú gór fáñi féler de, ei hísabor mazé ki sódka zariya yián goille behétor óibo náki maa bafe eggúa gurba bañdí tákile yián? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى للعلماء، أركان وتمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar, tair masalar khulasa óiye de, uggwá fua mori giyé goi, fuattú kissú thiañ accíl, maa bafe bosór bosór fua íballa kissú sodokat hairat goré. E bosór dekér de gór barile beci somoissa ói giyé goi. Ehón sódka gorí no farer, maa bafottún gór lager, gór bana giyé goi. Toi maa bafe tákibolla buli óre e sódka goittó thiañ un loi óre maa bafor góror mutallaka hóssa goríbolla sar. Yián honnán beci afzol, ki sódka goille afzol óibo, náki maa bafor hédmotolla, górolla buli óre dile afzol beci óibo? Yián zanibolla sar. Añí onorar muúntun añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awalan, fua zette mori giyé goi, fua íbaye biya cádi goijjé né, fua íbattú fuain asé né, fua íbattú honó miras faiya honikka asé né. Toi foila sátor mazé honikka mori giyé goi, mara zonor baade hoekkán ahkam añárattú zana foribó. Ek nombor, ze manúic mara giyé íballa, íba fua ók, baf ók, sasa ók, ze honikka ar iya, íballa kofon dofon doiya honikka asé né, 11 gucír bútore. Zodi no táile, íbattú mal sompotti tákile, íbar mal sompottitún kofon dofon diya foribó. Ek nombor. Dusra nombor, maiyatottú honó koros toros asé né? Wujubul ada. Wajibul ada honó cis asé né? Honikka manúc goijjé, nozor goijjé, iín wajibul ada to. Koros asé masalan, iín ada gora foribó. Tesra nombor mazé honó maiyate honó duniyait táite osiyot tosiyot honó goijjé né, Allah uggwá umra gorí dis, 10 Kuran Córif dis, uggwá tibol dis, endilla endilla. Zodi osiyot tákile sulusu malor mazé osiyot jari óibo. Ei tinnán cis maiyat mara zonor baade marhala marhala, tobka ba tobka ahkam jari ó córiyotor. Yar baade zaiyóre mal sompotti bacat tákile iín waresdaror mabainor mazé toksim ó. Hoó niye sairgán. Emmatta fua ziyóttu mori giyé goi, fuattú maa baf asé. Zodi biya cádi no goré de óile, fua íbattú thiañ foicá asé buli hoór, hoóite no fari ken né ken. Íba ki alok gorí thiañ foicá hamai de né, ken né, maa bafottú alok ói giyé de né. Er beca beci tafasil ókkol asé, cis iín kun han mariyóre asé buza foribó. Ene mela maijjé hotá ekkán hoilé no óibo. Hukukor masala tolla. Fua zettú mori giyé, fuattú thiañ asé. Añí hoiyí de etebare tobka ba tobka hukuk iín ada gorí baade zodi bacat mal tákile iín mirasdaror mabainor mazé toksim óibo. Te mirasdar zetará asé, ítarar mabainor mazé toksim ói zaibo goi. Emmatta one hoódde fuattú kissú thiañ asé, iín bosór bosór maa bafe sódka goré, yiánor mani motolob ki? Ar dase sail báiyor sualor siyak sabakattú buzidde, e Saudi Arobor masala yián. Zodi Saudi Arobor masala zodi ódde óile, ere Saudi Arobor mazé beca beci mocayek ókkol asé, mufti ókkol asé, ulama ókkol asé. Onora masala iín doriyaft kiyá no goró? Zana, za foribo to. Maiyot zettú mori giyé, maiyottú thiañ foicá táile mirasdaror ikká toksim ói zaibo goi, otometik Allaye zendilla gorí toksim gorí diye endilla. Tui no dile tui zalem boniba. Fua mori giyé goi, fuar sompotti ottú hon sodka gorí ehóne. Ma bafe keéngori sodka goríbo, ín age mirasdar zendilla asé, endilla toksim gorí no felo. Ín hukuk ze maiyet mori zonor baade maiyetor milkiyotottún waresdaror hañsé otometik mukassam toksim ói zagói. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaidde ki, "إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث." Sóhi hádis. Zar zar hók tare tare, hono hodún faibo no faibo Allaye ín bák gorí diyé. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. Ayat wadeh foriskar. Hono hodún faibo no faibo Allaye bák gorí diyé. Te emotta fua zette mori giyé goi, fua íbar ma baf asé, mani zetará waresdar asé, ítarar hañsé otometik te sizin toksim ói zaibo goi. Abar tui bosór bosór sodka gorór, hoddé hoddé hoçé faila. Ar zonor mal hodin tui sodka goille jaiz óibo niki? Ehón añár awaz fúnonor baade fua íbattú zedún sompotti asé, ín fua íbar mirasdar honna honna sai miras toksim gorí felaiba. No sodka, no ma bafor asé gór bañdá. No sodka, no ma bafor gór bañdá. Ekkán no goríba. Mirasdar za zeiba asé, íbar hañsé toksim gorí felaiba. Ani wahedor mazé. Fúnonor baade hotá hoó. Kéyal goijjó né ze? Sodka keéngori goríba ar zonor mal hodin. Mirasdar zetará asé, ítarar hañsé, ítarar jinis hodin tuñí de asé keéngori baf ói, hono osubida nai. Sodka keéngori goríba ar zonor hók. Ar de asé tuñí ma bafe góror labole keéngori hóssa goríba ar zonor hók hodin. Zar zar hók tare tare di felo. Ere ma bafe hók miras faibo de né. Ettú tuáñr gór bañdó goi, mone hoó sodka goró goi, tuáñr ektiyar yián, tuáñr mal tuñí zendilla mone hoó endilla gorí hóssa goríba. Abar yián mosola to fusár loga no forer. Añí fua íbattú zedún miras faiyí ar ma bafe hók faiyí, e hók íbattún añí mone zendilla mone hoó tosorruf goijjúm. Mone hoó sodka goijjúm fualla, mone hoó de asé gór, nizor gór baralla buli diyum, gór keriya diyum. Añár mal añí zendilla mone hoó endilla tosorruf goijjúm. Abar miras toksimor age zodi tuñí sodka gorór, nizor gór bara dór, la yajuz ya ikhwan. Acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juwab dehá de, wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.